ពេលខ្លះអ្នកស្មុំកូនហ្នឹងម្ដាយឪពុកទាំងសងខាងហ្នឹងមិនបានជួបគ្នាផងគ្រាន់ថាមានដូចថាអ្នកនាំហ្នឹងចាដូចយើងថាមេខ្យល់ហ្នឹងអ្នកនាំហ្នឹងថាឥឡូវគេត្រូវការកូនហ្នឹងហើយគេមកយកកូនហ្នឹងហើយឲ្យមកថាឥឡូវព្រមព្រៀងថាឥឡូវជូនជាសះហួយអីខ្លះចាទៅម្ដាយបង្កើតអីចឹងមិនសិនម្ដាយបង្កើតហ្នឹងព្រម សម្បីតែអត់មានកិច្ចសន្យាទេគាត់ថាដល់ពេលហ្នឹងមានម្នាក់មនុស្សមកយកកូនហ្នឹងទៅតើការធ្វើលក្ខណៈរបៀបហ្នឹងវាអាចប៉ះពាល់ដល់ច្បាប់យើងឬជាប៉ះពាល់ដល់ភាគីទាំងសងខាងណាទេទាំងថ្ងៃក្រោយទៅចាបើយើងពិនិត្យតាមផ្លូវច្បាប់បើសិនបើពួកទង្វើបែបនេះយើងឃើញថាមានច្រើនដែរនៅក្នុងសង្គមយើងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងយើងធ្លាប់ឮតាមសារព័ត៌មានក្តីធ្លាប់មានជាក់ស្ដែងធ្លាប់ឮគេនិយាយប្រាប់ រឿងជាហោហែរួចមានអ្នកខ្លះមកសួរយោបល់ខ្ញុំដែរខ្ញុំបានជំនាបថាធ្វើបញ្ហាការធ្វើបែបហ្នឹងមិនត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងគឺថាស្មុំកូនហ្នឹងមិនចាត់ទុកថាស្មុំកូនស្រុកដាក់ហើយអាចឈានទៅដល់មានបទមើលព្រំតាន់ប្រុសថាការដែលបុគ្គលមនុស្សឬក៏កុមារហ្នឹងទៅឲ្យជន់ណាម្នាក់ដែលដោះដូរទៅនឹងរបស់មានតម្លៃដូចជាលុយជាកាក់អីហើយតថ្លៃគ្នាដូចទំនិញហ្នឹងគឺច្បាប់ហាមឃាត់ដាច់ខាត បាទហើយខ្វះណាប្រសិនបើតាក់ទងនឹងបញ្ហាមួយយើងថាមនុស្សជាតិណាមិនអាចកាត់ផ្ដាច់បានទេព្រោះពេលខ្លះមានពុកម្ដាយចិញ្ចឹមហ្នឹងគាត់មានលុយច្រើនគាត់សម្បូរធនធានហើយគាត់អាណិតពុកម្ដាយបង្កើតដែលក្រហ្នឹងប៉ុន្តែគួរតែធ្វើរឿងហ្នឹងក្រោយមានន័យថាមិនអាចតថ្លៃគ្នាមុនណាយកកូនទៅទេចាហ្នឹងទេអាហ្នឹងយើងនិយាយពីរឿងស្របច្បាប់ផង មានឯកសារមានអីដូចលោកមេធាវីសំសង្គមគាត់លើកឡើងរួចបើសិនយើងពិនិត្យទៅលើច្បាប់ស្ដីពីការលក់ដូរមនុស្សដាក់ស្ដីពីការប្រឆាំងពើជួញដូរមនុស្សធ្វើអាជីវកម្មផ្លូវភេទហ្នឹងគឺហាមដាច់ខាតនៅក្នុងមាត្រា1ដែលនិយាយពីការលក់ដូរមនុស្សគេនិយាយថាការលក់ដូរមនុស្សមានន័យថាបុគ្គលមនុស្សដោយមិនស្របច្បាប់បុគ្គលមនុស្សដោយមិនស្របច្បាប់ហើយដោះដូរទៅនឹងរបស់មានតម្លៃអញ្ចឹងបើសិនជា ដូចអានេះលើកមកមិញហ្នឹងគឺវាចូលទៅក្នុងយុំនៃហ្នឹងគឺមានការបកគលមានការទទួលហើយមានដោះដូរទៅនឹងរបស់មានតម្លៃមានន័យថាបកគលទៅមានលុយមានកាក់ឬក៏ផលប្រយោជន៍ផ្សេងៗទៀតទាំងអស់ហ្នឹងចាត់ទុកថាជាបទល្មើសលក់ដូរមនុស្សដែលមានចែងនៅក្នុងមាត្រា 13 នៃច្បាប់ប្រឆាំងការជួញដូរមនុស្សហើយតរនកម្មមានពី2ឆ្នាំទៅ5ឆ្នាំ អានឹងអត់តាន់គិតដល់ស្ថានទងន់ទោះផ្សេងផ្សេងដែលតាក់ទងយកក្មេងនឹងទៅធ្វើអីគាត់គាត់ដល់ប្រគល់ទទួលហើយប្រគល់លុយនឹងគឺថាទោះមានលហូតពី5ឆ្នាំអាពី2ឆ្នាំទៅ5ឆ្នាំសំកាត់លោកមេធាវីបន្តិចទោះនឹងតើអ្នកណាដែលទទួលទោសតាំងតាំងសងខាងទាំងអ្នកបុគ្គលទាំងអ្នកទទួលចាមានន័យថាអ្នកទិញនិងអ្នកលក់មានទោសដូចគ្នាចាបាទជួនកាលគាត់គិតថាការដែលគាត់ប្រគល់កូនឲ្យដោយអាកំបាំងអញ្ចឹង ស្គាល់មកដែរបង្កើតហ្នឹងឯងក្រោយទៅទៀមទាកូនវិញអញ្ចឹងទៅហើយអានឹងអានឹងជាការយកឃើញរបស់គាត់ប៉ុន្តែពេលលោកមេធាវីបកស្រាយមិញហ្នឹងគឺថាវាចូលទៅក្នុងបទជួញដូរមនុស្សហ្នឹងចាលោកដូរមនុស្សអញ្ចឹងនេះជាការដាស់តឿនមួយដ៏ល្អដែរសម្រាប់ប្រជាប្រដ្ឋរបស់យើងព្រោះថាបងប្អូនយើងខ្លះជាពិសេសដែលគាត់មិនចង់បានកូនណាចាហើយរហ័យគាត់គិតថាគាត់ធ្វើអញ្ចឹងទៅក៏ល្អដែរដើម្បីគាត់កុំឲ្យគាត់មានទៅបាក់ទទួល
ăn vót sọp từ tam cô ca cho bạn đại bàn chạy vô tha nông đường sông cầu đấy sừng cung bây giờ dài nha sừng cung chẳng mua vô tha dương khơi tha bị môn máu ai cô ấy tu ấy đòi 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 cọt ở bàn bị nứt từ lưỡi lại khăn cho bạn thấy vận tải lò máu đôi xa bánh hạ bọt là mối việc cả miền chớn dạ tôi đang cả thôi bài này thôi ở miền ca chuông đầu nu vô cụ ma vô từ chuông đầu xem xem chẳng hết ban chia ông pơ để cài lại nít bắp thử thứ bị tệ thì mũi ở xong sọp hơi đang bị tụt cắt ông pơ thì ông nít cầm ở cả miền tiệt hơi cùm non tại mũi cút nơi không bắp độ đôi chia sừng cúng nữa ta nẹt để sống nó cứ trong ban ơi không mấy nhá miền nào cột ở hơi nẹt để bọc cô nữa bụng đại bậc ca đôi thang cọt ăn miên lạt đập hiệp ấy cọt bậc cô nâng cứ nông nấy ao cô nâng miên là nà cốt ó đây men miên đây thang bắt đánh mục đấy men miên đây thang chăng miên đây thang ô bây lại luôn ai từ tua từ hái bụng đại chăm từ tua từ hái chụp ao bụng đại bằng cả nâng vì là vô lại được ô nông nấy ní men chẳng thấy cái thang chui bị nứt nè từ vì nhà máu bớt sân ba thằng ai cào tới ở bụng đại chăm nâng cọt miên bánh hà ấy bụng đại cá nâng cọt ai bắt đang tiêm tiêu vào bình bàn
nông này chẳng bạn hỏi sùng cúng miền bờ rìa nhà miền ấy quạt ai bị nứt từ lừa lẹ khăn đằng ót nó quạt ai độ tranh bị nẹt và bụng đại sông đồng bạn chả chẳng đó là nặng cái này khiêm trang nhiều số thà bà sân chỉ không cả này để thà tôi thầm đá nhưng ở côn pin lên hải miền cá xa cầm trên biển là cá tháng mà đại bụng chấm nó còn miền sệt vô côn tình chấm là bên ngay cầu tới mà đại bụng cá nó quật khơi tháng mà đại bụng chấm nó đôi chân mình chấm côn còn bàn lõi mời tới côn quật thực bảo côn quật anh chẳng còn miền sệt đăng vô một bệnh bàn đăng vô một bệnh bàn chả chúng bây giờ tháng nhưng cặp lạch nhiệt độ hận được hiệp ấy cả đời chúng chúng mình tha mình mình tha ngày cầu tới dương vô côn cái tới há dương cái tha thôi ấy tạm thôi chặt nó thì và năm này chẳng cái tha cùng non để mỗi cái tha thôi giờ nó ôi cục má nó miền nào cũng lo và tụi bây giờ phụng đại châm đại vô tới phụ can tăng chặt thà cọt vô côn từ châm nó miền đây tha cọt trong trong vô cục má đại đại cọt sờ lánh nó ngay vô từ châm ôi miền nào cũng lo năm này chẳng cha sum ở côn cha cha lục mình thì sục cúng cha như vậy mình tham đấy cha sao chơi tệ tôn nâng ca mông côn đôi giờ sầm nua bàn xua vì hàng lứa thà côn nâng cái do tật đạn nâu một tí pet được gọi đạn nâu tí xa thì là nạ chà hay chừng cất thà ta ca đại kỳ do tờ do côn nâng do bằng chấm nâng ạ vì mình là đặt tầm tờ đại tế dương ở dương chung được tâm chức bạp tệ tôn nâng chức bạp ở mũi chứ mua thà chức bạp ở sông côn chi on tạ tế nâng dương khơi nhờ được nâu nâng miền cả chai ông pi ở cột má nó chỉ pi một hệt cột má mới là cột má đại trâu cả đặt tua cả thay toàn bị xe hay một tiếng nó cột má đại trâu bọc bằng chảo chà hay chúng nói đại tha cái do cột má đã đạn nư một tí pet chảo được đạn được tí xá thì là nạn ní anh ấy cái chặt tục chia cột má mới tha cột má đại trâu cái bọc bằng chảo hay cột má đại trâu ca đặt tua thay tông bị xe nâng thì dùng này viên nâng cứ tha sầm đau đau cột má bị cáp này liền cài sa mật tiên thun ngố rứ bị cá thay này sma là đầy rứ cột má đai miên chùm ngư làm rầy anh ấy cái chặt tụ tha cột má đai trâu ca thay tông bị xe hay có chia ca một thốt này ca sống ở đây này ca sống côn tôi chỉnh trầm phòng này cột má đai trâu ca thay tông bị xe nâng hay cột má đại tư kệ bọc bằng cháu nên dùng đây với cứ sầm đau đau cột má đại à nhà thôn miền sầm mặt cách rồi khơi rứ tư ban xa thì nạ chốn rì cá tư à nhà thôn miền sầm mặt cách nâng cột má đại mình coi là bụng mặt ở bụng mặt đáy rứ ở bụng rứ mặt đáy rứ nẹ nạp chia ba sầm rạp à nị tị chốn rứ chia cột má đại là bụng mặt đáy rư ở phục rư mặt đai rư nè anh áp chiếc bá xâm rạp anh đi chuẩn nút bọc bóng cháu nâng rốt mình khơi nè chẳng nút dàng tích trăm khai chọc chọc nè bà thà mặt kịch dương gọt bàn khom sát quay rốt át tạ sinh nhàn rồi bọc bóng đai để gọt bọc bóng cô nâng cháu dạ bê trăm chân năm chọc chọc nè vần tay bà sân rô tư mình nơi tay mình khơi cái chặt tụ cục má nó chia cục má để tư cái bọc bóng cháu là hãy có chia cả một thốt này cả sông cô này chân đặc biệt là chỉ chặt nạn thai quạt chỉ cục má để tới bọn bằng chào thấy quạt miền sệt nên cũng miền cái tập cảnh đặc biệt là miền nẹt đặt trong sông cô nên chấm nên quạt ai nên chia cả một thổ nên cả sông cô nằm phòng này chả chân ảnh sông bàn chả chả sông ốc con chả chả tại tôi đang bằng ha mấy những khi mà chả bảo làm tại tôi đang bằng mặt đai bằng cả để ha quạt ai miền sệt đằng từ mặt đai nên chấm nằm bây giờ côn với nhá chả cho không cả này bà sân gì mà đai bụng chấm nó còn chấm con mà lo hay thông thoát tinh vậy lo chẳng hay bên tai mà đai bụng cả nó còn sẵn lành cốm còn trong ban cốm còn vậy có thái khi mà đai bụng cả khi mình sẵn chẳng khi khi khinh cung khi mà lấy thông thoát à lo anh chẳng khi trong ban cốm khi mà lấy ông mà thả pi môn máu quật bệnh hà cô sao quật đôi hà quật bả trả nó về lấy quật thu thiếu quật trong ban cốm quật một bệnh ta không cả đến quật anh xong một bệnh man đã tê trả nông nít rừng nít xong nhẹ chỉ pi tẹt tôn chấm nói tí mũi dừng khơi hai thà không cả này đại phục đại bằng ca rư co đồng nàng ai dị ca nó đại con đồng nàng ỏi sa thiên nạ đồng nàng ỏi rót rót muối đại con chia đồng nàng ỏi rót muối dừng hai thập địa nhà nó còn đồng nàng ỏi đại chia này chia cho một bọ rót muối chẳng còn miên sệt đằng hơi côn châm luôn ấy nhá có còn miên sệt sông đằng từ bụng đại châm tha châm còn ở bàn lọ đại anh nâng nẹt từng bấy nâng sệt từ miền sệt đằng làm bấy đạch
đạch rồi có rùm lốt rồi có dân hai thà cắt ca phụng đại chồng đừng bị chào bà nè còn tay mình lại khăn tại pi thông thông cút đại ai đại ai đăng tìm tìm ở bệnh bán những người ta tìm mũi dương khương tha miền ca thuộc bà cồn chấm nắng thun hồ cha pi thật thun ngó chẳng thuộc bà khăn nè thì pi bỏ bóng đòi cầm nật tôi chưa bỏ bóng cồn chấm nắng tục chào lấy hai miền cầm nật tôi chưa đặt miền này cầm nật tôi chưa đặt tục chào của sân bài quạt là vô được thứ ca nghe quạt tục ấy là năng dương mình chặt tục thả còn cầm đất tu chỉ đất kia thả cầm đất tu chỉ đất ban này còn kịch tục chỉ môn thả tục ở cầu năng anh thả chào cầu này còn nhiều tiền trăm năng buông cao pi tập bốn còn sơn lạnh ở trong khối mà còn chụp sơn lạnh miền này vậy chẳng nè hai môi tiết ở bình đất từ lâu thả bờ kia bình đất khơi thả còn trăm năng bị bắp bò phao bị chói thun thua đâu mà bị miền hướng trơn đại mà ai điều đầu ở năng gần tái nửa bề là nẹt ở năng còn bình đất khơi trắng còn ai đang sòng bạc, chúng nói mỗi tiết đá thua cá của con ai bị nợ mới khơi thà ba ở bông bạn đái bằng cá nữa, còn miên bằng miên lạt tập hiệp làng với nhỉ, miên lạt tập hiệp làng vinh hai còn ai chấm lõ chiến ở bông bạn đái chấm, chúng nói nít có ai chia chúng nói mỗi đá ai cắt vì ở bông bạn đái chấm ở quỳnh bà này phù đúng không chúng nghiệp kháng đá chúng ta cùng non chỉ tại mỗi cốt nơi con ông chụp bắp của đôi chỉ sừng cung cứ trong on ôi cụ má nữa. Tụi sẽ phải một cuộc lọ, là nạc cuộc lọ. Nhưng chẳng, mình ai kết tháng đòi xa cột bàn châm dù chân nào mà hỏi tay. Chẳng, tụi bây cột khó lập bạc, chẳng hốt cháu cột ấy cho tì hò chẳng cho. Vẫn tay khăn này, ní chìa mà nổi chuyện nè. Vẫn tay vì dây bị ứng phào cho cục má, cứ tha. Cục má ai xông từ là cá đồng bây phát đạch. Rồi có lốt, rồi có dừng hai tha cắt cả. Vì bụng này chẳng bán hỏi, một chóp chìa mùi nâng ở bụng này một cá bán. Cha vậy tới phía kia tầng sông tầng bay nắng mình thả bông đài chấm bông đài bạc cá nắng cô nắng tới quận miền sệt nông ca rồi thả đạch nơi cái sân nhà nông bàn mà sân chơi nông ca này lại khăn nam môi mình xăm sọp bàn chuẩn bị chẳng cái nào mình xăm sọp anh ấy nhom pin đất từ lừa cái hai thằng smom côn pin lên bà pin đất từ lừa smom côn mình pin lên có ai ở rụng lốt đi có cắt cá bàn đấy vận tải lại khăn xe lại lại khăn xe miền này thà lúc nào thì miền cà phê đồng tiền vừa thả côn sợ được pin vậy vận tải lẹ khăn mối tiết hạ hai đằng lẹ khăn bình lên đó vào sân bà côn châm nông rương thò mật á nữa côn châm nó à dụ khổm đồng bảy năm dụ khổm đồng bảy năm chấn chị anh ấy trốn nó thời ca bị nứt bị chà ná từ lư nẹt đài châm nó thà còn châm bàn lọ ọt nhé hái tụ bay vận tải tụ bay nhang na cái đó rồi thời tam biên ca prom priêng khnir rồi viên ở vùng đại bằng ca bị muôn máu nó chỉ muối nó bụng này châm phòng tiền như tháng là trong sông chật của cô lợi cầu nâng ơi từ từ nhẹ với nhau phần tay tụ bây giờ này đã cứ tới tay rồng lốt đạp lời từ là cả cha mình thay dương thua tại anh mình cả đang lưu bị từ là cả ok cha hay có từ mình cả phòng tiền thì bụng mặt đài trong sông hàng này và sân chỉ cô nâng có tháo có trong từ bụng ai mặc cả với nhau có trong từ bụng mặt đài châm quạt cả nắng có tụ lạt được hiệp ao cầu châm nâng còn còn nhà chợ đấy bờ cồn chấm nó còn miền lạt hiệp kịch chạy kịch cù được luôn ai chả chẳng nhưng khi trong lúc mình tùy từng pi rút chui đoạn là sa khá là chút đó chỉ vào bao nhiêu bẹp bòn tận năng ca xong cô được nông sọc này cha xin chơi cha và xong ở cồn đấy vừa thà ngày nay dương vừa bánh hà nay vì miền này nông sừng cùng dương trà đấy chẳng nhưng còn xong sừng nông po thà nhà đại tụ bay miền cồn hơi là hơi bị muộn đấy rồi có sắt xây sắt pro rồi có ọt cồn xó cồn miền là tập hiệp nông ca xem mong cồn này vận tải tụ bay trong bàn lực lại nước vì nị tệ thì những smoke mang thì mới vận tải mình chỉ bị bại thế đội của sân bài dương tới chụp cho mùi nâng nhẹ cho bắp vì cái dương sông tới dương chụp mùi nhẹ cho bắp bị cha na hơi thưa ai cái xa thưa ai trong tới dương khương tha dương smoke cồn xó cho bắp người tha dương bàn tụ tụ cả smoke cồn nó đòi xó cho bắp hơi dương miền cả rồi vào đồng từ tháng ngàn nào จ้าสมอกุญจ้าจ้าลูกมิตรวีสุขคงในเป็นบรรทายสมเชิญจ้าบาดเจ็บตรงนึงการสมกุญนี่ขยมบานยมประดับอันสักท้ายแตงเนี่ยสมกุญก็โดยเฉพาะแตงเนี่ยได้เติร์ปเอาโกนได้เอากีเนี่ยได้สมนั้นจ้ากูได้ปีนัดวิจารณาแต่ลือปัญหาเราจุบับก็โดยเฉพาะไอกระซ่ามวยจุ่มล้วนดาวไม่เชื่อเรื่องนั้น ការសំគាល់ជួនកាលវាអាចធ្លាក់ទៅក្នុង
bắt đầu mức phụ một tuần đại miền trái hay nâng tật tuột tục tạm phải chụp bạp mình chẳng ca xong côn tới tại miền ca trong bởi giác hay tới tại miền ca bị cô chụp bò bà sân chị ách bởi cô chụp bò chụp mùi nẹ chụp bắp được gọi mê thử ví để gọi ai đang rừng được gọi ai chui bóng bình bạc bọt được gọi tất tạm lời chụp bắp nâng là mấy chiếc viên của mọi miền bánh hà năng cả làng hay mùi tiết nhưng khuyên thà ca xong côn đi vì chìa rừng mùi công phụng tại các làng tu tiền bị phục lộ tại một đòn tại sao bà dung ta mà ca bò rộng miên gọi chìa bài ca xinh xinh những khuyên thà vật tế xinh xinh gọi thưa đôi chìa sọc mai ở đấy tại vì miên là ca xong côn bì vật tế mùi từ vật tế mùi xong côn nông vật tế nâng từ nông vật tế nâng nông vật tế nâng còn tại còn là đấu bì ở phục mùi từ phục mùi hơi đại chùm nông vật tập hiếp rồi viên ở phục đám từ nâng phục châm đồng đại châm đại bản nông chúng như tiêm ti ở miền ca thường mấy ở việt miền lạc nặng mũi sọc bắp hay tầm tớ hay ở miền sẽ sẩm bạch vì tôi là ca đặc biệt chi viên của ở miền bản nhà cả làng សូមអរគុណចាចាសូមអរគុណចំពោះវេគុណនឹងពីរូបចាដែលបានអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺថាបកស្រាយយ៉ាងក្បោះក្បាយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការស្មុំកូននៅក្នុងប្រទេសព្រោះថានេះគឺជាប្រធានអមរដ្ឋល្អសម្រាប់បញ្ជាក់ជូនទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងទាំងអស់ជាពិសេសទៅទៀតនោះគឺនឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ជូនទៅដល់ពុកម្ដាយដែលអ្នកផ្ដល់កូនឲ្យគេព្រោះភិកច្រើនយើងឃើញថាភិកក្រក្នុងប
ันจังปัญญาไปคณะกอดเธอการเตรียมตีเอาโกงกอดเมียนอนาคตอ๋อกอดจ้ะกอดปลอกโกนแต่เอาเนี่ยเตะบรรดามุนของปลอกโกนโดยจิโรมิทวีมินตั้งปีรบมินประสานจังคือทางยังเติร์บันเจเมื่อไอ้บ้านจับล้อสำคัญยังเติร์มเติร์เลอปงวัดได้เกณฑ์สมนุกการเกจีปงนั้นอย่างมันเรื่องระเบียบน้าจะกอดมินตะเพียบจำโกนยังอ๋อจะให้หลักฮันไอ้กษัตริย์ยังเติร์มเติร์บุงไอ้ก้าวจะถึงก้าไอ้กษัตริย์ยังเอาขบขวานบ่บักนองการแต่สมโกนลองเวงจ้ะถึงก้าโกนยังเติร์มแต่ประโซนจังให้เอาแต่เกี้ยตอนมีนมันจีชมูยืงจีมาได้ปกจะเราเป็นไงกราวเต้ขนมไปยืงเตรียมการสมกรองไว้ปีบ่าวไว้ได้จ้าสมองคนจ้านายในเข็มสังคมทานลงมีตะวีทั้งปีรูปนองปลากระติวสำหรับการที่ยืงกายกายติดจ้าสมองคนสมกรบเรียจ้าจ้าหลงเสร็จในกิจงานที่กระดมจิตติมิตรจ้าหลงเนี่ยตัวตบานตัดนันตุสนาการที่จะบ่าวแต่ไทยนี่คือคำเทศบอกเยอะเรื่องอยู่ประเทศอวตารสังปีการสมองคนของนองปฏิให้ในเข็มก็สมจุบีผ่องนายท่าสัปดาห์กลางการมาที่ยืนหนึ่งเหลืองอยู่ของพิพิธภัณฑ์การสมโกนตัดได้ปัญตาคือแปะพรตันอันตรประเทศโดยเช่นนี้เข็มสังคมทานลงใส่ในกระยาหนึ่งตามด้านตัวสารการติดวิญญาณจิตบรรทออดเตียจ่าสำหรับประเด็นนี้เข็มก็สมออกก้นจุบัวกาสักกาปีขณะเมตุวิในประเทศจากอเมริกาในเข็มก็สมออกก้นสมกรุ๊ปเรียจ่าเมียนเพียงสมาตรังโอรุ่มมันมักนุ่งเมียนแน่งฉบับแต่มีสละทอช่วยแน่งตุนสาวตะกีบอมเปียนช่วยแต่